Dor is en oostfreesische Deckbaufirma. Un de hebben Lehrjung. Un de Mannlü, de stüren hüs Lehrjung Smolzhemd to Beer halen. Un nu sitten se in'n Backband, midden in Oostfreesland. Un se stüren hüs Lehrjung los. Ja, Lehrjung in't Geschäft na't Verkoper un seggt: Ik bruuk en Kies Beer. Ja, seggt de Verkoperske an hum, bi uns heet dat Oostfresenbräu. Oder Backbande, laat wi ok noch gelten. Ja, he mit Kies Beer ja na't Baustee. En Sett later sitt de Firma in Werdum to rieten. Se stüren hüs Lehrjung weer los, Beer halen. Ja, Jung in't Geschäft na't Verkoperske hen un seggt: Ik bruuk en Kies Beer. Ja, seggt de Verkoperske an hum, bi uns heet dat Wattenbeer. Wi sünd ja so dicht an Watt. Goot, he nimmt sien Kies Beer weer na't Baustee torügg. Weer en Sett later sitten se in Jever to rieten. Se stüren Lehrjung weer los. De weer in't Geschäft na't Verkoperske: Ik bruuk en Kies Beer. Ja, seggt de Verkoperske an hum, bi uns heet dat: Ik bruuk en Kies Jever. Ja, he mit sien Kies Beer denn ja weer na't Baustee. Un weer en Sett later sitt de Firma in Paris to rieten. Se stüren Lehrjung weer los un Lehrjung maakt sük Gedanken. He will ditmal all recht maken. He in't Geschäft na't Verkoperske un seggt: Ik bruuk en Kies Parises. Gott, seggt de Verkoperske an hum, wat hest du denn noch vör? Ja, seggt de Lehrjung, wi sitten mit 12 Mann üm Gatt to.